Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Ӟечбуресь! Элькун азьмурт дорын терроризмлы пумит комиссия люкаськылӥз. Кенешонын химия ожтӥрлыкез быдтонъя объектъёсын луыны быгатӥсь шуэрес учыръёслэсь утиськонъя ужпумъёсты эскеризы. Нимысьтыз саклык висъяськиз Кизнер ёросын химия ожтӥрлыкез быдтонъя объектэз утёнлы. Кужмо ёзэсъёс азе ватсаса чурытатэм куронъёс пуктэмын. Вуоно арняе Кизнерысь объектын нырысетӥез огъет ужаны кутскоз. Та ужрадэ федерал ёросысь кивалтӥсьёс, ёзъёсысь кивалтӥсьёс вуыны кулэ. Кенешонын озьы ик олимпи но паралимпи шудонъёслы дасяськон улсын чаклам кышкыттэмлыко ужрадъёс сярысь но вераськон мынӥз. Туннэ Кун Кенешлэн укмысэтӥ сессиезлэн кыкетӥ кенешонэз ортчоз. Солэн валтӥсь ужпумез — Удмурт Элькунлэсь кайталы но матысь 2015-тӥ, 2016-тӥ аръёслы бюджетсэ юнматон. Депутатъёс коньдэтлэсь ӵектоссэ кыкетӥ лыдӟемен эскерозы. Туэ нырысьсэ элькунмылэн казнаез уже кутон люкетэзъя программной амалэн кылдытӥське. Лыдэ басьтӥсько 26 кун программаос. Соос пыр висъяны чаклам уксёлэн быдӟалаез бюджетын 97,2 процентэз люкаське. Бюджетлэн ӵектосэз нырысетӥ лыдӟемен эскеремын вал 19-тӥ шуркынмонэ. 2014-тӥ арлы коньдэтлэн табыш люкетэз 49 миллиард манет пусъемын. 2015-тӥ арлы 50, 2016-тӥ арын 54 миллиард манет. Чакламъёсъя, расходъёс арысь аре доходъёслэсь бадӟымесьгес люкаськозы. Озьы бере, луоз дефицит. Солэн быдӟалаез вуоно арлы 6 миллиард манет пала. 2016-тӥ арозь нош 4 миллиардозь кулэстыны чакламын. Бюджетъя ялан ужась комиссия воштон-ватсанъёсты люказ. 48-сэ сессиын кутыны ӵектэмын. Соос юнматэмын луизы ке, вылӥ верам лыдпусъёс воштӥськозы. Кылем толэзь ӵоже Удмуртиын 60 сюрс квадрат метр пала улонниос ӝутэмын. Нош ар кутсконысен учконо ке, лэсьтӥськисьёс 439 сюрс квадрат метр улон юртъёсты йылаз-пумаз вуттӥзы. Мимлэн та вакытэныз ӵошатыса, со 14 процентлы тросгес. Огъя туэ 2 сюрслэсь ятыр коркаос ӝутэмын. Отчы пыро трос но одӥг этажъемъёсыз. Берло аръёсы трос коркаос ӝутӥсько егитъёслы басьтыны луымон улонни программа быдэсъяськем улсын. Капчиятэм кредитэн квартираос басьтыса, трос егит семьяослэсь улон интылы кулэяськон ужпумзэс сэрттыны-пертчыны быгатӥзы ни. Программалэн пайдалыкез но ӟечлыкез син азьын. Соин ик сое азьланьтыны чакламын. 20 ар талэсь азьло Воткакарысь одӥгетӥ школаын дышетон программае пыртӥзы удмурт кылэз. Укмысэтӥ классозь пиналъёс сое дышетӥзы но тодон-валан люказы. Куинь ар талэсь азьло дышетон кун стандартъя полинациональной классъёс кылдӥзы. Кыӵе емышъёсыз со выльдӥськонлэн, Светлана Добряковалэн возьматоназ. Воткаысь нырысетӥ школаын удмурт кылэз дышетон кутскиз ӵапак Валентина Черегова бордысен. Карысь «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн кивалтӥсез школалэн администрациезлы валэктыны быгатӥз удмурт кыллэн кулэлыкез сярысь. Табере тани 20 арзэ ини татын анай кыл дышетон программае пыртэмын. Ну, сначала было, конечно, сложно, потому что незнакомые буквы были. А с каждым годом у меня всё получалось лучше, и я узнала этот язык. И сейчас хочу его до конца доучить. И потом ехать к бабушке в деревню и с ней разговаривать. Мне сложно переводить текст, предложения, но слова могу перевести. Но таӵе мылокыдо нылпиос школаын трос ӧвӧл. Куинь ар талэсь азьло классъёсты полинациональной каризы. Полинациональный класс кылдытэмын, со туж ик умой, умой ӧвӧл со. Ӝыныез дышетэ класс, ӝыныез уг. Дышетоно ке, ваньмыз дышетыны кулэ. Вот, со адӟиське, ну, нокинлы но со уг кельшы. Та школаысь дышетӥсьёс трос нюръяськоно луизы. Соослэн тыршеменызы али витетӥ классозь удмурт кылэз быдэс класс дышетэ. Мукетъёсыз укмысэтӥ классозь ог люкетэз. Валамон ини, таӵе амалэн удмурт кылэз дышетон аслэсьтыз емышъёссэ возьматэ. Если ваньмыз дышетысалзы ке, вань классъёсын дышетысалзы ке удмурт кылэз, кызьы бигер кылэз Татарстан дышето, озьы ведь. Соку со пырак мукет луысал, тросэз кин ӧжыт быгатэ вераськыны, солэн ассэ возьматэмез потысал, само, как бы, ассэ ачиз возьматон мылкыд солэн луысал, озьы ведь. А соос татын ог куспазы уг ке верасько, гуртысь лыктэмъёсыз но соос вунэтыны кутско. Туннэ Воткакарын удмурт кыл уг чузъяськы. Нырысетӥ школаысь удмурт кылъя дышетӥсьёс сюлмысь тыршо ке но, югдур арысь аре умой пала уг воштӥськы. Та школаысь дышетӥсьёслэн 20 ар ӵоже тыршемзы токма медаз лу вылэм. Светлана Добрякова, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын 15 процентэз гинэ нылпиос тазаесь. Сыӵе йылпумъянъёс лэсьтӥз тазалыкез утёнъя министерство. Туэ огъя диспансеризация улсын 101 сюрс пала пиналъёслэсь тазалыксэс эскеризы. Ӧнерчиос чакламъя, нылпилэн тазалыкез меӵак герӟаськемын семьяын тазалыко улонлы саклык висъямен. Физкультураен эшъяськись семьяос шутэтскон нуналъёссэс пайдалыко радъяны тыршо. Куас вылэ султо, конькиен нискылало яке пӧртэм спорт шудонъёсын шудо. Ваньмыз со пиналлэн тазалыкез вылын шӧдӥськытэк уг кыльы. Собере, ӧнерчиос чакламъя, физкультура но спорт — со нылпиез урод сямъёслэсь утён амал но луэ. Лымыяса улэмен трос сюлмаськонъёссы кылдӥзы сюресчиослэн но автомобилистъёслэн. Сюресъёсты сузяса вуттымтэен урамъёсын машинаос тымисько, мынон-ветлон ӝега. Нуналлы быдэ Ижкарын ог 100 нимысьтыз техника урамъёсты сузя. Нимысьтыз саклык висъяське калыкез нуись-ваись транспорт ветлон урамъёсын, ульчаослэн тубон-васькон интыосазы, сюрес вожвылъёсын лымыез сузянлы. Сюресчиос ужъёслэсь бадӟым люкетсэ уин быдэстыны тыршо, техника ӧжыт дыръя. Соин ик автомобилистъёслы куронэн вазисько: уйлы машинаоссэс сюрес дуре кельтоно ӧвӧл. Удмуртиын лысо писпуослэсь чыжынъёссэс бичан ужъёс кутскизы. Со лэсьтӥське матысь аръёслы кидыс дасян вылысь. Элькунысь нюлэс возёсъя министерство ивортэмъя, туннэ 30 тонна кускыльёс люкамын ни. 2010-тӥ арын кӧс улэм бере элькунамы трос нюлэсъёс куасьмизы. Уноен быризы кызъёс. Соосты матысь аръёсы ваньзэ кораны-утялтыны кулэ. Нош соос интые мукетъёссэ мертозы. Нюлэс возёсын тыршисьёс сяна, кускыльёсты бичаны быгато тэлез кораны луонлык басьтэм организациос но. Ваньзэ сое Удмуртлеслэн ёросъёсысь филиалъёсаз сётыны луэ. Чыжынъёслэсь кидыс дасялозы вуоно тулыс. Удмуртиысь валтӥсь синпӧртмась, волшебник Тол Бабай Сочие Олимпиадае мыныны дасяське. Алигес со Великий Устюгысь Дед Мороз дорысь вуиз. Отын ӵошатскон пыр потыса, синпӧртмасьёслэн олимпи командаязы пыриз. Шаркан ёрос куасэн бызьылӥсьёсын узыр, Тол Бабай но бере ӧз кыльы. Дед Морозэз куас вылын йыг-йыг сылэменыз паймытӥз. Со сяна, кужымзэ но возьматӥз, секыт гираосты ӝутказ. Ваньзы ӵош синпӧртмасьёс олимпи командазылы пус но быръизы. Со «Жар-птица». Тани ӵукна понна ваньмыз. Нуналды чакламдыя мед ортчоз. Ӟеч луэ.